Yo pana bhikkhu dhammikānaṃ kammānaṃ chandaṃ datvā padakkhiṇena sammappaccayā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghe vinicchayakathāya vattamānāya chandaṃ adatvā vuṭṭhāya āsanāpakkameyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu samaggena saṅghena cīvaraṃ datvā padakkhiṇena sammappaccayā yathāsanthutaṃ bhikkhusaṅghikaṃ lābhaṃ pariṇāmentīti pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇataṃ puggalassa pariṇāmeyya pācittiyaṃ. Sahadhammikavaggo aṭṭhamo. Yo pana bhikkhu arañño khattiyasamudābhisittassa nikkantarājake anikkantaratanake pubbe appaṭisaṃvidito indakhīlaṃ atikkāmeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ratanaṃ vā ratanasammataṃ vā aññatra ajjhārāmā vā ajjhāvasathā vā uggahetvā vā uggaṇhāpetvā pācittiyaṃ. Ratanaṃ vā pana bhikkhunā ratanasammataṃ vā ajjhārāme vā ajjhāvasathe vā uggahetvā vā uggaṇhāpetvā vā nikkhitabbaṃ yaṃ